Níor lehantí síide I dtírann atá sé ann. Tá tanimine sé tar a bheirseo na páric foric hamáis ó Ráile agus tá sé Tenerife na lehantí seo. Cét fáil trúta foric? Gur ma had a bhhairtín, cechúil tú. Tá me go mábhanam, cechúil tú An órán, tá me héise a tóran sin na chluisteáil, bhí si go hálainn. Tá, smáile Cahan. smáile tóra na té. Is breala mé. Wetse hula mé sa géadú ceamtin. I be. Sin darcha cahan fear caran. Ferra caran I bhanam Bhí sé ha cin nach rá. A cheirid latín. Nach bre an gael good balaíir tá hála Tenerife. Cen áite gun da bhíor aschuid? Is as cahar na mart mé. Mu se be. Agus nar a chu tú teachtarach an álann seo hain ví tú gárnas, ví tú hir ag símsas, ví tú hir ag ceolagus óráin ví hir a gárna. Bhí anú agus chomáile se, bhí coppla símsa acu I gána chuile bhlíon, agus bhí man sin áta casúharm dar a bán bliontíochin bannach déirlein anam, agus anú bhí mé ag bhéile rinne tú héna chuir tú héna I láthis. Féile chuile mháis. Bhí mé go leor acuúna leintne sin. Bhí. Bliontíochin anú. Bhfuil tú ád hálan is Tenerife bhfuil? Tá mé a bhustanis le 5 bliana déag. Ó bhfuil balaíirt. Bhfuil. Bhfuil níor lehantí síide chu tá tú an mar sin agus ú chúglaanna déagán. Tá mé anna is go búan. Tá. Agus ceach céir de táirtáin? Well, fhui láthir tá mé fellile méirecht an. Tá mé a bhelm fhui láthir. A bhfuil balaíirt. Go dtí chúgnúmad chun bhí mé tarint lifrannach. Cád a haran tú lifrannach a bhhairtín? Was I ced a héin? Tá, sam ced a lifrannach ceart go leor, ach mám nach má tá go más gá haran me sean lifrannach, was híl me nar a leide go rud, hála Tenerife, híl me sean a teidanach. Tá dalú Jan, mar bhí sé báisteach a le deirnach agus ní seánach, tá dí smú lifrannach ná an árad a bechelí ar a bhelm fí láthis. Ach tá mé gur a fáil ré léiche inniúna agus amárach, tá mé go leart á tarint agus leis is strimar chomáid. Mu se be. Agus bhfuil behí edan sinna bhfuil agus rudaí? Níl anú, níl. Bhíoch cearciam agus rudí beagam mar sin agus conhíní ach níl éon an bhí móram. Níl? Ach gúnaí bhíine a plé leis na cearcaí agus na hénlaí. Ó be. Agus sceaga go bhí mé cearcaí úra. Se. Bhfuil mór an cearca do bhfuil? Níl fwy láthir, ach bhíoch I gúnaí, bhíoch gileorach goam, ach fwy láthir níl éon cheanam. Agus tá mé gur sin áthú. Beidir an chéad bhíelí beidir go bhí mé scata cearcaí. Ní raibh me sé hála Tenerife díobh, ach tá sam go daon go leor an únán ar lehantí síide. Bhfuil tusan is gar go náit daon daon ar lehantí síide an? Well, níl an áidíide, tá mé sé ratí welí gon Nilán. Tí bhua yes? Ó hua, ó jas a hens na dine is all a hinta síre. Se. Maar tá wad ní smúg déna ó jas. Ach, ó jas, níl tá mé rot mé, ó jas, tá mi sé ó hua túskert, agus tá sé wad dís glasha. Tá sa. Ó was an show. Tá bín sé báisteach an amani an show. Se. Nniu mar humpla, en je vi online, vi a gina. Agus níl tún anna is maireachta felliméireachta na cearcarnú. Ceir dal bhín súína ó hí felliméireachtaí? Cid a hin? Ceir dal cin felliméireachta smúín stú? A pléile torthaí an chuid a smú. Ó be? Se? Trátaí agus prátaí? Fín choirí go háisid. Le fína dhéana. Bhín Spáine, chola tú tracht bhín Spáine na seanórán. Chola bhaidéad, chola. Na mí tracht a fín bhín Spáineach. Má se gur chola. Tá fín har a bheith go maithan seo. Agus anú bíon... Bín tú plé le grapes mar sinna míon? Godíirecha. Bíon? Godíirecha se, bín tá antóir na grapes acu an seo. Tá. Agus ratí chomáid, caithim mé tasú lá cinsanéis leis na le fátaí a chur. Má se gur chomáid. Tá antóir ag na Spáine éhid. Tá.
Rati agus cholle hort cai me pléile gobaiste cholle hort. Maar fásan cholle hort go bra an seo. Fásan stói. Bhín sé fás go honna blina. Agus coilenis go bhíar mar cean fá gnecha tú nún an sin inis go Tenerife chéad láirí agus go bin an tíhanecha túgus go bin an cheir de táirtáin. Well, is taí go leor cúisinaí leis. Cean bháin acu a thula mé gur cinál sangaí agus an seo. Bíon le daoine a lát le chéalaí agus sinné thula mé tá sé seo fista cúig blianachin. Láirín le daoine le chéalaí a fedíal agus tó mé am héin nach raibh níosne an sin. Agus hanig mé ná an seo agus bhí sé fír. Agus chu mé fiolalam na sangaí seo sangan na fedíala. Gus Má séitin tú mé. sé, ceach teanga é? Sí an Spáinis ach bíon áit bheitá láirt bíon daoine rá adíal. Fedíal, sé? Se bín si a fedíal le chéalaí le ha rudidir bichrá le chéalaí. Go háir muinter bhín sa plé le felleméireacht nó le cuéirí nó le gáis go háid. Agus chaimachta sanis amach gáiréit sanis. Agus gára nó coppla gára bheith téheh sí sa bóthrahaid. Agus gur tú géar rud a cinnterá leis faoin bocaide nó faoin gára bhí bailí ar a gláim má tá chláán. Ceaching a háá bhíú sinna bheitdíalró. Go ddíireach tá sé ticiad bhfuil sinna ceiste bhíon an go minic má chailann tú mar thumpla gáhar a cinint aber gáhar níos am céim dá gáhar lí abríis. Bheitá an an fadíl ag a bhar beidir ag a gcóstan ará leis go le Thomas nó cibé anam chéis. Bhacha tú a gáhar líalum nó cibé héna tú a fadíl. Bhfuil tú ná an rúne be gáíon a gomuine sin seir a radio? Bhfuil tuige nach sé díana se tá gára mí ortanuiste a tú go le fiígam sa bhacha me an gáir lia. Right, tá. Dir mé bhacha tú gáhar lia. Se Cai tú dhéana Spáinis, mar si Spáinis tá tú fedíal. Ceach go leor. Agus mar sin dir mé viste la cabra gris mía. Eso es en español. Bueno, ahora inis dir mé fedíal. Dían, Chul tú Ó. Bín ceistena go minic céine chamar beir glása a goireach mu de maicha sin agus fiarí ce sin nó ce bhí sé rá a jépers bheittíán. Féidir ruidir beice rá fedíil ach well, ní ruidir béich ach a chuid is múgan a rudí. Má bhína duine eile soch fadahé. Mar buil tú ná lá leis caihéad tú ruidir cinteáil agus ní bhíoch na gohanna mobile an tam sin. Ní bhí. Agus ar thóg se bhhadan is seirta fárice a gáil agus sin óla mar deara. Aníar thó coppla mí tá seán esci. Má bhíon na Spáine sead ní bheith háhád á fiocha sús. Agus ce bhí túíonna hir gundahí ó dasach? Bhí na plé le chuile thuirta tógáil agus rúnebeg felleméireacht. Bhí? Agus rudí mar sin. Agus túte nún déarmid go Tenerife lehentí sídan a tead a dasach go Bhí agus sinnechaí gur hála se gonecha tú anúna fannachta lugann sin. Maid cin anú ar tú chuúblianna déad a bheith? Godíireach se i chuúna an ach rih sin bhíine goil teachán ar fe coppla seach an cholah lín. Se. Le ha rúne amsir bhrá agus cleachtú na fedíla agus cleachtú na Spáine se agus tá go leor rud eile acu an chomáid, tá go leor bín go leor féilsi acu. Tá bhín antóir acu ar i gceol tradiisiúnta agus mar sin fioch mé súsa rúne bilge go good ceol. Mín tú héna ceol? Cin? Mín tú héna ceol? Bíon, mar tá early ceol acu, ní leon chlór amsa le bheith ggólín. Agus ráhhar sin fioch mé sús bhreanna mé hat céhé an early ceol a bhín acu agus pús mé early ceol a bhín an seo cinál gitar beagatáin.
simple atá agus for mé ceannach go sin agus thosa mé á hálam agus nes bí me go casú ceolala ní bhí me golín mar farir nílé chlár. Well is tá duna cinint hééis glúocha chuiristeach ar a fón an se hain agus tá sé fií ó bhfuil pára canán bín me ag géisteach le réo na Gaeltachta bhfuil túna sinna chuir a bheitdíilgain. Well I dosach caiú é rá Spáineach. Se. Agus bheit sin delí rá Spáineach. Má an sé rud a kid níos asci le chur Spáis. Níos am cechhfuil bí me géisteach le radíú na Gaeltachta cechaí níorthá sin Spáis fan go bheice mé. Yo escucho la radio gaélica. Así sacheski. Yo escucho la radio gaélica. Nis coisa me hen a fadil fan second. Oh, sé dialad. Chol sé sin. Was ik de heen. Sé bheits aine maidid na máireach an áte trumpa tá le as cín ráscóir blian. Steltaí macú bailíir. Nach mór bhha go líimeart go bhheicich mu Well a lá a bheits funarí hacht Joe bei míle fáiltarúh. Bhfuil mór an eile as chun da bhío, nó mór an éireannaí, nó mór an gaelgóirí timpplairt. Tíbalorm sa níl, tá me sé eile na Spáinní. Tá. Ná ríide, chuid is múgan na daine tá anseo Spáinní. Me sin tean na nach Spáin. Well, dal mór an tulasóirí atá ar a taobh seo. Ach má tá mé gur éidirna éáil, níl orm ach roll ó yes agus ní lánach uirchleig a tumul sabis. Agus tá mé lá a wargaí an sin. Bailíirt. Ar a gcósta bhfuil é réna scála agus. Agus bhfuil mu do chuineáil Somália géisteach le réo na Gaeltachta, mín tú géisteach linn go minic cheáán? Bhíon agus má bhí rámine is a gá a tumulta in áirbéis. Is minic chum ar réo na Gaeltachta. Se. Learú. Se go tíireach, tána scéalta le gaid mar sin tá agus deagan túnálan sinna go minic go caiir na máart. Tá go mé námaní beidir úsam líon. Bhí mé an a saoire seo caiisiú mar caiiliú maithir a saoire seo caiisiú an áí agus Gannacht éile an anam. Se istí gra anam agus bhí sé sin mí dúil. Ó se. Agus ba me goil ráise mí dúil im líanaid. Ó mu se bhfuil. Leúna dé. Se. Bhfuil má íon le a bheith hímpel go chuna mar an lá chud tuairis gurnin seo go réo agus ba dead be muide caiintleit leúna déach. Bhfuil sa ce a héin chuine muide de ihir fónan is agus chuid glúchanúna is ríis lá cín tellart. Anhear Bei písin amar be hagrastú. Se agus gúil tú géad a bhenachta chuir go chun da bhíoin is tóir mo bhenach siar leit go chun da bhío tá tú caiintleit. Godíireach se benachtíile chola chuna i muo agus is fud na tíre agus ar mo winter go háisid. Agus man neacht éile cheúra 8 gois iné. Éile bailíire. Tá sí gahad agus chomáile sin luí agus heptabe atá a ceúra blin agus fiche inniu. Se. Cáil siad san na gahad na mát? Tá do limrach agus cahan na mát agus gailí agus slígach agus bín siad a gcónaí a choirí hát níl mé an Níl sé cábhfuil siad chuin ar a lá sinné. Goile tá beganna le sin pecanis go bhfuil ach chéad láile began ní smóám am a caiintleit ach bhí se go deasa bheith caiintle agus smailinn gúil duna cin sinna hín sa chuineal clúislinn am go chéile agus gur má head fao a heachtarach agus tásúlainn gur hainúir an na téile. Agus hena sé go mórlam gur míle maihad as sin a bhhairtín agus benachta go chola chuna ar radioú na Gaeltachta chomáid. Óké, mar sinna fáric sláán agus beannacht. Agus chunne fedíil, gur maitheid, dí leid, sin se bailíir ferras
Cair na mart gan da bhío páric forric hamáis ó raile sin nechar se sa textcha se an álain in seo. Steltíín an legan amachcha gur i bhédaí agus rudaí. Bei cartlan ein ball agus rud agus idir chuilthórt tá go lá